Il avait beaucoup plu. Pendant plusieurs jours, il avait plu. Un matin, la pluie s'était enfin arrêtée. Mais le petit pont de bois sur la rivière, ça l'avait abîmé, ça l'avait réduit à 3 fois rien. Une simple planche. Un lapin poursuivi par un renard courait à perdre haleine. En 2 bonds, voilà sur le pont. Mais le renard est rapide. Je l'attrape et je l'attrape. Sous le poids du renard, la planche commence à bouger, les pierres de la berge se mettent à dégringoler. Le renard, tout sourire, se rapproche du lapin et se lèche les babines, et vlan, la planche bascule. Stop! Oh! Oh! Le renard sent le danger et fait marche arrière. Et vlan, la planche bascule de l'autre côté. Ça y est, le pont est en équilibre. Il s'agit de ne plus bouger maintenant. Le renard se calme et regarde le lapin juste en face de lui. Un si bon repas sur la main et pas moyen de se le mettre sur la dent. Oh, et renard, te voilà coincé, seulement moi, mes copains, ils vont venir me délivrer et ils te jetteront dans la rivière. Eh bien, moi, lapin, avec mes copains, on va te manger comme chair à pâté. Et tous deux hurler à tue-tête dans le soleil couchant. Oh ouais, y a quelqu'un? Et où, à l'aide? Oh, qui est le Des corneilles se posent pêle-mêle sur la planche qui de nouveau bascule. On ne vous a pas sonné, vous? Bah les pattes, on va chavirer. La nuit tombe et dans un bruissement d'ailes, les corneilles s'éloignent. Le lapin et le renard poussent un soupir de soulagement. Le temps passe silencieux et maintenant la nuit les enveloppe tout à fait. Brrr, dire qu'il va falloir passer la nuit ici. J'ai l'impression qu'il y a des fantômes. Dis pas des choses pareilles. Ah, tu es Froussard, toi. Regarde dans l'arbre, il y a un visage. Mais non, il n'y a personne. Coincés sur leur planche, le renard et le lapin peuvent que parler et ils parlent. Moi, quand j'ai peur, j'ai tout de suite envie de faire pipi. Moi, quand j'ai peur, je crie. Oubliant qu'ils sont ennemis, ils poursuivent leur bavardage. Soudain, le lapin ne répond plus. Le renard tend l'oreille et il entend le souffle régulier du lapin endormi. Et lapin, fais attention! Réveille-toi, si tu dors, tu vas tomber et tu vas mourir. Merci, renard. Bon, si t'étais tombé, moi aussi je serais tombé. Au petit matin, le vent se met à souffler. De plus en plus fort et la planche se met à tournoyer de plus en plus vite. Et lapin, accroche-toi! Et renard ne lâche pas. Et de toute leur force, ils se cramponnent à la planche. On est perdu. On va tomber! De tout de glisse de plus en plus. Quand soudain, scratch, les pattes du renard s'agrippent aux broussailles de la berge. Et là, vas-y, vite, traverse! Hop, hop, le lapin s'élance sur le dos du renard. Le voilà enfin sur la berge. Tiens bon! Le renard se saisit des pattes du lapin et se hisse à son tour. Tout en bas dans la rivière, splatch, la planche se fracasse. Ouf, on l'a échappé belle. Un court instant, ils se réjouissent, mais bientôt le renard se souvient du lapin et de sa faim. Le lapin, lui,
sent venir sa faim et Zou prend ses jambes à son cou. Le renard part à sa poursuite, puis s'arrête aussitôt. Il a eu si peur qu'il se met à faire pipi. Hé lapin, attends-moi, promis, je te mangerai pas. Mais le lapin était déjà bien loin.